Kalau buat tank bensin bisa nggak bang? Bisa banget nih bang, khusus yang order hari ini beli satu dapat dua. Ini dia lem super anti panas, anti badai dan anti janda, yang terbuat dari resin epoksi dan bahan lainnya. Dengan lem super ini bisa serbaguna dan mudah digunakan untuk penambal tangki solar, motor, dan bahan-bahan lainnya seperti besi, tembaga, baja, seng, aluminium, kayu, dan bahkan mulut tetangga sekalipun. Sorry bercanda sobat. Untuk dapatkan promo dan gratis ongkirnya silahkan like, komen, mau, dan share 5 kali, dan langsung order di keranjang kuning.